מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ק' עמוד ב'. לאמיר ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון א בוים, ס'הייסט די גמרא געהאט א שאלה, א מענטש איז ארויפגעגאנגען אויפן בוים טאר ער אראפקומען צו נישט, איז די גמרא גייט יעצט ווייטער ארומרעדן אויף דעם נושא. מיר אנהייבן צוויי שורות פון אויבן דף ק' עמוד ב'. תני חדא, מ'האט געלערנט איינמאל אחד אילן לח ואחד אילן יבש, סיי אילן לח, סיי אילן יבש, איז דא א איסור ארויפצוגיין אויף אזא סארט בוים. ותניא אידך, אויף א צווייטע פלאץ האט מען געלערנט, במה דברים אמורים בלח, ווען איז געזאגט געווארן די איסור אויף ארויפצוגיין אויף א בוים דאס איז דווקא בלח, אבל ביבש מותר, אבער טאמער איז שוין א טרוקענע בוים דעמאלטס מעג מען. לכאורה האב איך דא ממש א סתירה, איינמאל זעה איך די ערשטע ברייתא זעה איך אז וואס? אז יבש איז אסור, און די צווייטע מאל זעה איך אז יבש איז מותר, איז דאך א סתירה. זאגט די גמרא אמר רב יהודה זאגט רב יהודה לא קשיא, כאן כשגזו מחליף, כאן כשאין גזעו מחליף, ס'ווענדט זיך, טאמער ס'איז גזעו מחליף ס'הייסט ס'וואקסט נאכאמאל נאך, דעמאלטס אוודאי איז עס אסור, פשט איז דער בוים נאך א לעבעדיגער בוים, מה שאין כן כאן כשאין גזעו מחליף, ס'וואקסט שוין נישט נאך, ס'איז אויסגעטרינקענטע זאך, און ממילא וועגן דעם זאג איך אז דארטן איז מותר ארויפצוגיין אויפן בוים. אויף דעם פרעגט די גמרא, כ'פארשטיי נישט, גזעו מחליף, יבש קרית ליה, דו רופסט די גזעו מחליף וואס ס'וואקסט נאך, רופסט אזא בוים יבש, דאס איז נישט קיין יבש, און מילא וויאזוי קענסטו אנרופן אזא סארט בוים א יבש, מילא אלא מאי איז דאס אוודאי נישט די חילוק. נאר זאגט די גמרא אלא לא קשיא כאן בימות החמה כאן בימות הגשמים, אז דא רעדט זיך אז וואס אז ס'איז ימות החמה אין די זומער, און ממילא קען איך נישט קלאר דערקענען, פארקערט אין די זומער קען איך קלאר דערקענען וועלכע בוים איז אויסגעטריקנטע בוים, ווייל אלע ביימער וואקסט דאך אלעס פריש נאכדעם, איז דא זעסט נישט צוגעוואקסן נייע פרישע זאכן פארשטייסטו אז ס'איז אויסגעטריקנטע בוים, מה שאין כן כאן בימות הגשמים וואס אלע ביימער זענען ליידיג, מילא קענסטו נישט זאגן אז די בוים איז א יבש, און ממילא וויבאלד אלע ביימער זעען אויס די זעלבע, אפילו ס'איז א בוים וואס איז א יבש, אבער וויבאלד דו קענסט נישט קלאר זאגן אז דאס איז א יבש בוים, וויבאלד אלע ביימער זענען דאך ליידיג, ממילא איז עס אסור. פרעגט די גמרא, זייער גוט, אבער בימות החמה, וויאזוי זאגסטו בימות החמה מעג איך ארויף גיין אויף א בוים וואס איז יבש, הא נטרי פירי, למעשה איז נאך דא פירות אויף דעם, זאכן וואס הענגען נאך אויף דעם פון א פריערדיגע יאר, עט דאך אראפפאלן, און מילא וויאזוי קען איך ארויף גיין אויף אזא בוים, ס'איז דאך ממש קוצר. זאגט די גמרא ניין בדליכא פירי, מ'רעדט זיך דא אז וואס איז שוין ליידיג, ס'נישט דא דארט קיין פירות. איי והא קא נטרי כיתנא, כינתי, ער נעמט אראפ די צווייגלעך, אז ער קריכט ארויף אויף אזא בוים, למעשה די בוים אליינס נישט קיין בוים, אבער די צווייגלעך זענען דאך דא, אויב אזוי איז דא א איסור פון קוצר. זאגט די גמרא ניין, בדגדידי, אז וואס מ'רעדט דא אז פשוט נישט א ליידיגע בוים, ס'איז פשוט א סטאמפ אינמיטן, און מילא אויף דעם זאג איך אז טאמער ס'איז א יבש און מ'רעדט אין די זומער, וואס דו ביסט קלאר אז די בוים איז געענדיגט, ווייל דו זעסט דאך גארנישט וואקסט אויף דעם, אויף אזא בוים מעג איך ארויפקריכן, מה שאין כן טאמער ס'רעדט זיך אין די ווינטער, וויבאלד ס'קען זיין ס'איז פשוט ליידיג, וויבאלד אין די ווינטער איז אלעס ליידיג, מילא ביסט נישט גאראנטירט אז דער יבש איז טאקע א בוים וואס איז אינגאנצן געענדיגט, און ממילא קען איך נישט ארויפקריכן אויף אזא סארט בוים. פרעגט די גמרא איני, דו זאגסט מיר אז וואס? בגדידי, אז וואס מען רעדט דא פשוט א ליידיגע בוים, מען רעדט דא אין די זומער, און ממילא מעג איך ארויפקריכן, פרעגט די גמרא איני ס'איז דאך נישט אזוי, והא רב איקלע לאספסתיא, רב איז געגאנגען צו די שטאט אספסתיא, ואסר בגדידי, און דארט איז געווען די זעלבע זאך, און ער האט גע'אסר'ט ממש אויף אזא סארט פאל. זאגט די גמרא ניין, רב בקעה מצא וגדר בה גדר, רב איז געקומען צו דער שטאט, זיי האבן געזען זיי האבן נישט נישט קיין גדרים, זיי ווייסן נישט צו זאגן הלכות, איז די ערשטע זאך וואס ער האט געטון ער האט פשוט גע'אסר'ט, נישט ווייל ער האט געהאלטן אין אמת אריין איז עס אסור, נאר פשוט ס'איז אזוי ווי א בקעה, טרעפסט א בקעה א ליידיגע פלאץ אן קיין פענס, די ערשטע זאך וואס דו מאכסט איז, מאכסט א פענס. איז רב דאך געקומען צו דער שטאט, זיי האבן געזען אז זיי האלטן אזוי נישט קיין הלכה, זיי ווייסן נישט וואס טוט זיך, איז די ערשטע זאך וואס ער האט געטון, האט ער פשוט געמאכט א גדר. אמר רב אמי בר אבא, זאגט רב אמי בר אבא אמר רב אסי, אסור לאדם שיהלך על גבי עשבים בשבת, א מענטש טאר נישט גיין אויף גראז אויף שבת, משום שנאמר ווייל עס שטייט אין פסוק, ואץ ברגלים חוטא. זאגט די גמרא תניא חדא אונז האבן איינמאל געלערנט, מותר לילך על גבי עשבים בשבת, מען מעג יא גיין, ממילא האב איך א סתירה, וואס הייסט פריער זאג דא זאג איך אז וואס מותר לילך בשבת, ותניא אידך אסור, און אויף א אנדערע פלאץ האבן מיר געלערנט ס'איז אסור, ממילא פרעגט די גמרא דאס איז דאך א קשיא, איז אויף גיין אויף גראז איז עס מותר אדער איז עס אסור וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין קשיא, הא בלחים הא ביבשים, אויב ס'איז געווען לחים, פשט איז אז ס'איז נאך, ס'איז נאך דא, ס'איז פייכט נאך, ס'איז דא, ס'איז נאך דא עפעס דארט אינעווייניג, ממילא דעמאלטס איז אסור, ווייל דו רייסט עס ארויס, פשט איז נעמסט ארויס א גראז, מה שאין כן ביבשים, ס'איז ממילא אויסגעטריקנט אינגאנצן, ס'איז גארנישט מער דארטן, אפילו ס'איז נאך מחובר, אבער דאס הייסט כאילו שוין תלוש, און ממילא קען איך גיין אויף אזא סארט גראז. ואיבעית אימא, אז דו ווילסט זאל איך דיר געבן א צווייטן תירוץ, הא והא בלחים ביידע רעדן זיך בלחים. איי אויב אזוי פארוואס שטייט איינמאל אז איך מעג יא גיין? זאגט די גמרא ולא קשיא, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים, אויב ס'איז בימות החמה דעמאלס איז אסור, ווייל אין די גראז איז דא א קליינע קערעלע דארט אינעווייניג, ווען דו גייסט, שטויסט עס און נעמסט עס ארויס, דו רייסט עס ארויס, ממילא איז עס אסור, מה שאין כן כאן בימות הגשמים, וואס די גאנצע גראז איז ליידיג, און ממילא אויף דעם נישט געזאגט געווארן קיין איסור צו גיין אויף גראז. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא בימות החמה ביידע רעדן זיך בימות החמה, ולא קשיא הא דסיים מסאניה, הא דלא מסיים מסאניה, אז ער גייט מיט שיך דעמאלטס מעג איך גיין אויף דעם, ווייל מיט די שיך איז נישט עלול איך זאל ארויסשלעפן קיין גראז, אבער אז איך גיי בערפוט איך גיי נישט מיט שיך, סאו ממילא די גראז וועט קומען צווישן די פיס, און מיט דעם וועט ער ארויסשלעפן דעם גראז, און ממילא וועגן דעם איז עס אסור. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא דמסיים מסאניה, אז ער גייט יא מיט שיך, ולא קשיא, הא דאית ליה עוקצה, הא דלית ליה עוקצה, אויף זיין שיך האט ער עפעס אזא שפיציגע זאך אויף דעם, און ממילא וויבאלד האט ער שפיציגע זאך אויף דעם, איז ער מסוגל ארויסצורייסן די גראז, און ממילא וועגן דעם זאגט די ברייתא דו קענסט נישט גיין אויף גראז, ווייל מיט דעם וויבאלד דו האסט עפעס א עוקץ, האסט עפעס אזעלכע שפיציגע זאכן אויף דיין שיך, עסטו ארויסרייסן די גראז. מה שאין כן הא דלית ליה עוקצה, און ממילא וועגן דעם איז עס מותר. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא דאית ליה עוקצה, ביידע רעדט זיך אז וואס אז ס'איז דא עוקצה, נאר וואס הא דאית ליה סרכא הא דלית ליה סרכא, ס'ווענדט זיך צו ס'איז לאנגע גראז אדער קורצע גראז, טאמער ס'איז לענגליכע גראז איז עס עלול ארויסצורייסן און ממילא איז עס אסור, אבער הא דלית ליה סרכא איז נישט לאנגע גראז און ממילא וועגן דעם איז עס מותר און איך האב נישט מורא דו עסט ארויסרייסן דעם גראז. זאגט די גמרא אבער והאידנא דקיימא לן כר' שמעון, יעצט וואס אונז האלטן אזוי ווי ר' שמעון וואס ער האלט אז דבר שאין מתכוין איז מותר, און ממילא ווען דו גייסט אויפן וועג האסט בכלל נישט קיין אינטערעסע ארויסצורייסן דא פון די גראז, און ממילא כולהו שרי, איז עס אייביג מותר, סיי אין די ווינטער, סיי אין די זומער, שיך, בערפוט, וואס דו טוסט נאר וויבאלד ס'איז א דבר שלא מתכוין, ער איז דאך נישט אינטערעסירט ארויסרייסן דעם גראז, און ממילא כולהו שרי איז עס אינגאנצן מותר. ואמר רמי בר חמא אמר רב אסי, אסור לאדם שיכוף אשתו לדבר מצוה, א מענטש טאר נישט צווינגען זיין פרוי לדבר מצוה פאר תשמיש, שנאמר ואץ ברגלים חוטא, ואמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי כל הכופה אשתו לדבר מצוה, יעדער איינער וואס צווינגט זיין פרוי צו א דבר מצוה, הוו לו בנים שאינם מהוגנים, עט ארויסקומען פון דעם בנים שאינם מהוגנים, נישט קיין ערליכע, נישט קיין גוטע קינדער. אמר רב איקא בר חנינא מאי קרא, ווי זעט מען דאס אין פסוק? ווייל די פסוק, די זעלבע פסוק פון וואס מען האט פריער געברענגט ואץ ברגלים חוטא די אנהייב איז גם בלא דעת, טאמער ס'איז בלא דעת, נפש לא טוב וועט ארויסקומען א נפש לא טוב. תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, גם בלא דעת נפש לא טוב, דאס וואס שטייט אין פסוק גם בלא דעת נפש לא טוב, זה הכופה אשתו לדבר מצוה, דאס איז איינער וואס צווינגט זיין פרוי צו א דבר מצוה. ואץ ברגלים חוטא, דאס איז המשך פונעם פסוק, זה הבועל ושונה, איינער וואס איז בועל, און שפעטער מאכט ער נאכאמאל איבער, אויף דעם איז געזאגט געווארן ואץ ברגלים חוטא. אויף דעם פרעגט די גמרא איני ס'איז דאך נישט אזוי, וואס זאגסטו מען קען נישט בועל זיין צוויי מאל, והאמר רבא הרוצה לעשות כל בניו זכרים יבעול וישנה, זאל מאכן צוויי בעילות און מיט דעם די פרוי וועט קומען ערשט, און ממילא וועט זי זוכה זיין צו בנים זכרים. זאגט די גמרא לא קשיא, כאן לדעת, כאן שלא לדעת, אז וואס ווענדט זיך, טאמער ס'איז לדעת הייסט זי איז מסכים, דעמאלטס איז אוודאי נישט קיין פראבלעם, נאר וואס טאמער ס'איז שלא לדעת אויף דעם איז געזאגט געווארן ואץ ברגליו ואץ ברגלים חוטא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן, כל אישה שתובעת בעלה לדבר מצוה, יעדע פרוי יעדע פרוי וואס איז תובע איר מאן לדבר מצוה, הויין לה בנים שאפילו בדורו של משה לא היו כמותם, עס זאל זוכה זיין צו קינדער וואס אפילו אין די צייטן פון משה איז נישט געווען אזעלכע גרויסע קינדער. די גמרא איז מסביר, דאילו בדורו של משה כתיב, ווייל אין די צייטן פון משה ווען ער האט געזוכט שופטים פאר אידן, איז געשטאנען הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, האט משה רבינו געזוכט חכמים, נבונים, וידועים פון זייער שבטים, וכתיב, ולמעשה ווען ער האט געטראפן שטייט ואקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים, עס שטייט נאר האט געטראפן חכמים און ידועים, אבער נבונים, ואילו נבונים לא אשכח, אבער נבונים האט ער נישט געטראפן. יעצט ואילו גבי לאה כתיב, לגבי לאה שטייט ותצא לאה לקראתו, לאה איז אקעגן געגאנגען צו יעקב אבינו, ותאמר, ותאמר זי האט געזאגט, אלי תבוא, היינט וועסטו קומען צו מיך, כי סכות סכתיך, ווייל איך האב דיך געדינגען. וכתיב, שפעטער שטייט וועלכע קינד איז ארויסגעקומען פון דעם, איז ארויסגעקומען יששכר, וכתיב, ומבני יששכר יודעי בינה לעתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשיהם מסיהם וכל אחיהם על פיהם, שטייט דארטן אז די בני יששכר, זיי זענען יא געווען יודעי בינה, זעה איך אז פון דעם וואס זי האט געבעטן יעקב אבינו, מיט דעם איז ארויסגעקומען בינה, הייסט הגם בעצם משה האט געסטראגעלט צו טרעפן מענטשן וואס האבן עקסטער בינה, אבער וואס זי האט זוכה געווען אז איר קינדער, און מפרשים זענען מפרש אויב אזוי פארוואס האט משה נישט גענומען די קינדער, פארוואס האט משה נישט גענומען דא, זעסט דאך אז מבני יששכר זענען יא געווען יודעי בינה, ממילא זאגט ער פשוט געווען אזא קליינע פראצענט, ממילא וועגן דעם האט מען נישט גערעכנט וועגן דעם, אבער זעסטו פון דא אז זי האט זוכה געווען וויבאלד זי האט געבעטן איר מאן, ממילא האט זי זוכה געווען צו אזעלכע גאר גרויסע קינדער וואס אפילו אין די צייטן פון משה איז נישט געווען אזעלכע קינדער. פרעגט די גמרא איני, ווי אזוי קענסטו זאגן אז זי זאל תובע זיין? והאמר רב יצחק בר אבדימי, עשר קללות נתקללה חוה, צען קללות האט חוה באקומען, דכתיב, אל האשה אמר, הרבה ארבה, אלו שני טיפי דם, דאס זענען די צוויי טיפי בלוט, אחת דם נידה, דאס איז די ערשטע קללה וואס זי האט באקומען, ואחת דם בתולה, דאס איז די צווייטע קללה וואס זי האט באקומען. וצפורניך זה צער גידול בנים, דאס וואס זי איז אינדערהיים אסאך מער ווי די מפרשים זענען מפרש, זי איז דאך אינדערהיים מיט די קינדער, איז האט זי אסאך מער צער גידול בנים, והריונך זה צער עיבור, דאס איז די פערדע קללה, בעצב תלדי בנים, דאס איז די פיפטע, כמשמעו, דאס איז פארשטייט זיך, זי האט א שווערע לידה, ואל אישך תשוקתך, מלמד שאישה משתוקקת על בעלה בשעה שיוצא לדרך, דאס איז די זעקסטע קללה, אז זי איז זיך משתוקק אויף איר מאן ווען ער גייט ארויס, והוא ימשל בך, מלמד לערן איך פון דעם שאישה תובעת בלב, אז די פרוי איז נאר תובע בלב, והאיש תובע בפה, אבער די מאן קען קלאר ארויסזאגן, און זו היא מידה טובה בנשים, דאס איז א גוטע מידה ביי פרויען, און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו זאגן אז וואס? אז זי זאל תובע זיין, און נישט נאר אז ס'איז א גוטע זאך נאר זי האט אפילו באקומען קינדער וואס זענען נישט אזוי גרויס ווי די צייטן, גרעסער ווי קינדער וואס זענען געווען אין די צייטן פון משה רבינו, דא זעסט דאך די זיבעטע קללה איז געווען אז זי זאל נישט קלאר ארויסזאגן, והוא ימשל בך מלמד שאישה תובעת בלב, און נישט אז זי זאל קלאר ארויסזאגן, און ממילא ווי אזוי קענסטו זאגן אז מיט דעם וועט זי זוכה זיין צו שפעציעלע קינדער? ענטפערט די גמרא, כי קאמרינן דמרצויי ארצויי קמיה, ביסט גערעכט אז קלאר תובע זיין בפה, דאס זאל די פרוי נישט טון, אבער זיך מרצה זיין ווי רש"י זאגט שיין אנקוקן, שיין זיך אנטון, מאכן שיינע אויגן, אויף אזא זאך, אויף דאס איז יא געזאגט געווארן, און ממילא מיט דעם אז זי טוט דאס כדי זיך לחבבה לבעלה, אויף דעם איז געזאגט געווארן אז זי וועט זוכה זיין צו ערליכע און גוטע קינדער. פרעגט די גמרא, דו האסט יעצט אויפגעציילט די קללות וואס די פרוי אז זי האט באקומען, אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה הני שבעה הויין, דו האסט נאר אויפגעציילט זיבן קללות, און ממילא האסטו געזאגט אז ס'דא צען קללות וואס חוה האט באקומען. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר עטיפה כאבל, די אכטע קללה איז אז עטיפה כאבל, ומנודה מכל אדם, וחבושה בבית האסורים, איז די גמרא מפרש, מאי מנודה מכל אדם, אילימא וועסטו זאגן אז וואס, משום דאסר לה יחוד, פארוואס ווייל זי האט א איסור יחוד, אויב אזוי דאס איז די קללה, פרעגט די גמרא איהו נמי אסר ליה יחוד, ער האט דאך אויך די זעלבע קללה, ער האט אויך די הלכות פון יחוד, זאגט די גמרא אלא דאסירא לבי תרי, אז וואס אז א מאן קען האבן צוויי פרויען, אבער איין פרוי קען נישט האבן צוויי מענער. יעצט במתניתא תנא, במתניתא האבן מיר געלערנט אנדערש, וואס זענען די לעצטע דריי זאכן? די אכטע זאך איז מגדלת שער כלילות, אז וואס אז זי האט לאנגע האר, כלילות איז א נאמען פון א שד, ויושבת ויושבת ומשתנת מים כבהמה, און ווען זי גייט ארויס איז זי אזוי ווי א בהמה, ונעשית כור לבעלה זי ווערט אזוי ווי א קישן פאר איר מאן וואס ער איז וואס זי איז אונטן און ער איז פון אויבן. און וואס דאס איז דאס די לעצטע דריי קללות. זאגט די גמרא ואידך, פארוואס האט רב דימי, פארוואס האט ער נישט געלערנט די לעצטע דריי, פארוואס האט ער געזאגט אנדערע דריי זאכן פאר די לעצטע זאך, זאגט די גמרא ווייל הני שבח הוא לה, ווייל די זאכן זענען א שבח, די פאקט אז זי האט שיינע האר, אדער די פאקט אז ווען זי גייט ארויס איז זי מער צניעות'דיג, אדער די פאקט אז ונעשית כור לבעלה פאר זי איז מער באקוועם, ממילא דאס איז אלעס א שבח, ממילא האט ער נישט געוואלט ברענגען די לעצטע דריי זאכן, דאמר רב חייא, מאי דכתיב, מלפני מבהמות ארץ ומעוף השמים יחכמני, לערן איך ארויס פון דעם פסוק אזוי, מלפני מבהמות זו פרידה שכורעת ומשתנת מים, אזוי ווי א פרידה, אז וואס אז זי בוקט זיך אראפ ווען זי גייט ארויס, ומעוף השמים יחכמני, זה תרנגול שמפייס ואחר כך בועל, אזוי ווי א תרנגול וואס ערשט בעט זי איבער און שפעטער איז זי בועל. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, אלמלא לא ניתנה תורה, טאמער נישט וואלט געגעבן א תורה, היו למדין צניעות מחתול, וואלט מען געלערנט די צניעות פון חתול, פון א קאץ, וואס זי גייט אייביג אויף א קארנער מען זאל זי נישט זען, וגזל מנמלה, און גזל וואלט מען געלערנט פון א ענטס, וואס זיי קלייבן צוזאמען א גאנצע ווינטער, א גאנצע זומער קלייבן זיי צוזאמען זייער עסן פאר די זומער, און קיינער נעמט נישט אוועק איינער פונעם צווייטן. ועריות מיונה, און עריות לערנט פון יונה, וואס זיי געבן אכטונג נישט בועל זיין איינער דעם צווייטן. ודרך ארץ מתרנגול, און דרך ארץ וואלט מען געלערנט פון א תרנגול שמפייס, וואס ער בעט זיך איבער, ואחר כך בועל און ערשט שפעטער איז ער בועל. מאי מפייס לה, וואס טוט דער תרנגול? זאגט די גמרא אמר רבה אמר רב, הכי קאמר לה, אזוי זאגט דער תרנגול, זביננא ליך זיגא, איך וועל דיך קויפן א מאנטל, דמטי ליך עד כרעיך, ס'הייסט זי עפנט די פליגעלעך, און מיט דעם כאילו די פליגעלעך קומען ביז צו ערד, זאגט זי פאר די פרוי תרנגול כאילו, איך וועל דיר קויפן א מאנטל וואס גייט אראפ ביז צו די ערד. ולבתר הכי, ווען זי ענדיגט, אמר לה, זאגט זי צו די פרוי טשיקן אז וואס, לישמטיה לכרבולתיה דההוא תרנגולא, זאל אראפקומען מיין קרוין פון די רוסטער פון די טשיקן פון אויבן אויפן קאפ די מעיל האט דאך אזא קרוין אויפן קאפ, זאגט זי די קרוין פון מיין קאפ זאל אראפפאלן, אי אית לי וואלט איך געהאט ולא זבינא ליך, איך האב נישט די געלט דיר צו קויפן אזא סארט מאנטל, און ממילא קען איך דיך עס נישט געבן, ממילא זאגט די גמרא, זעט מען פון דא ווי א מענטש דארף מפייס זיין זיין פרוי, און אזוי מען זאל זיך לערנען אזוי ווי מען לערנט דא לגבי די תרנגול.